สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chi paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ la-oˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ zeꞈ sheˍ mehˍ. Teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-oˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Laˬ-oˬ mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ la-oˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le, g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a kaˇ-oˬ mehˍ, mawˬ mehˍ k'oˆ leh le awˬ heˆ teˇ yanˇ yaꞈ feu taˇ laˆ mehˍ, กดไลค์ กดแชร์ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ sheˍ. Maˇ heˆ leh kaꞈ nawˬ hui leh awˬ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le g'a ga chehˇ feu-a laˆ, g'a ga chehˇ feu piˇ-a laˆ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ chehˇ, shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ-a laˆ mehˍ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ la chehˇ ve mehˍ. Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o taˇ zeꞈ sheˍ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ teˇ geh. Nawˬ hui zeꞈ peuˬ laˇ k'o ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ mui-a leh, tawˇ yaw law k'o kaꞈ le na paˍ maˇ cawˬ k'o shu chaw g'uˇ k'oˆ la ve le. Yawˇ paˍ cawˬ k'o na paˍ g'a cawˬ ve le. Na paˍ cawˬ k'o yawˇ paˍ g'a cawˬ ve. Teˇ g'aˇ yaw k'o teˇ g'aˇ g'a na ve, nyiˇ g'aˇ teˇ geh yaw law k'o le maˇ na g'a daꞈ la ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ ceh daꞈ-a mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ heˆ teˇ yanˇ yaꞈ feu taˇ laˆ. Teˇ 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 law k'o le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceh daꞈ chehˇ-aw tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ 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 law k'o maˇ kaˇ daꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le, maˇ kaˇ daꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ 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 law k'o le maˇ kaˇ daꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o teˇ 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 feu taˇ laˆ mehˍ. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga chehˇ piˇ-a laˆ mehˍ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve, chi teˇ hkui taˍ tawˆ chehˇ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, choˬ paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te aˬ, yaꞈ puiˉ haˉ meh ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw meh mvuhˇ tawˍ tawˍ ve k'oˆ ma tuˬ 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 k'oˆ leh gawˬ-e k'ehˆ k'oˆ ma yaꞈ puiˉ haˉ meh mvuhˇ haw kaꞈ hpuiˇ-e te leh hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ le naˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve shuˍ-a mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve shuˍ-a mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh aˬ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˇ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ oˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ-a le. G'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ laˬ-oˬ mehˍ, laˬ-oˬ mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ Facebook fan page haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh aˬ, hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh aˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le cehˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Chi teˇ hkui aˬ, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ taˍ chehˇ-oˬ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ maˇ suhˍ mehˍ ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw chi mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve leh le. Maˇ heˆ leh teˇ kaꞈ kaꞈ laˬ chehˇ-oˬ ve le naˍ kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ tcuhˉ feu laˇ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ laˬ chehˇ-oˬ ve naˍ, mvuhˇ tawˍ tawˍ ve tuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ma. Yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo caꞈ poˍ le naˍ maˇ heˆ leh, mvuhˇ tawˍ tawˍ ve le naˍ, caꞈ poˍ le naˍ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a-oˬ mehˍ. Oˬ, caꞈ poˍ le naˍ le mvuhˇ yeˬ le naˍ kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ, mvuhˇ tawˍ tawˍ ve le naˍ kaꞈ. Caꞈ poˍ lehˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ aˉ chi gawˬ-a mehˍ le. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ taw, a hpeu saˍ sai ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ haw hpuiˇ-ehˍ gawˬ-ehˍ k'ai mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Facebook fan page hpawˇ kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la-oˬ law mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ luˇ piˇ le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ k'ai tuˬ ve, laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ law, hk'aw hk'oˆ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, hk'aw hk'oˆ hk'aˬ teˇ hk'aw le naˍ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ hk'aˬ hpawˇ le, le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, daꞈ jaˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le daꞈ jaˇ mehˍ hk'aw hk'oˆ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ paˍ saˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh leh le mvuhˇ haw kaꞈ laˬ ve ceˇ. Oˬ, le daꞈ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, hoꞈ taꞈ hpawˇ ceˇ. Oˬ hoˬ, ceˇ maˬ kaꞈ tcuhˉ feu la laˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ k'o maˇ laˬ mawˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve hehˉ dawˇ-a ve yoˬ le, a ma te leh k'oˆ k'o gawˬ-a laˇ ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ laˇ paˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ feu laˇ ve, laˇ paˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ yaꞈ nyi. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, ceˇ daˇ oˉ hpawˇ kaꞈ laˬ ve ceˇ. Oˬ, hk'aˬ teˇ taw le naˍ le, hk'aˬ teˇ taw laˬ kaꞈ hto laˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ laiˉ hpawˇ. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e le, le, ceˇ haiˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e le. Lawˇ cawˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ mehˍ, gawˬ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Oˬ, daꞈ jaˇ neˬ. 10% taˍ leh 30% k'oˆ-a ve chaw laˬ law mehˍ le. Hui hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ gawˬ-ehˍ chehˇ sha jaˇ ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ. Awˬ viˉ ma na di caˬ htaˆ k'oˆ leh le, hk'aˬ teˇ taw le ceˇ mai kaꞈ le teˇ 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 kaˇ daꞈ k'oˆ laˇ chehˇ law le. Biˇ biˇ kaꞈ laꞈ sheh piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve law mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na piˇ ve hk'aˇ suh liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le, ceh daꞈ k'ai mehˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ hu liꞈ, Kaˇlaˇ liꞈ, Htaiˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ hpehꞈ-aw. G'awˬ maˇ puiˉ ve teˇ yanˇ cawˬ ve awˬ hehˆ paˍ liꞈ leh ma liꞈ g'awˬ maˇ puiˉ mehˍ le. A cehˇ kaꞈ g'awˬ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Oˇ hoˬ le, paˍ saˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Paˍ saˇ awˬ kaꞈ le oˇ le sa taˇ feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Na piˇ k'o hk'awꞈ la puiˉ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mehˍ. Mvuhˇ hpaˍ yaꞈ hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ. Oˇ, mvuhˇ hpaˍ yaꞈ hpawˇ k'o ma mvuhˇ miˬ paˉ awˬ yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ. Ma mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ law mehˍ. Laiˉ g'aˇ sa taˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ma mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ ceˇ mehˍ le. Saˍ paˍ mehˍ ve teˇ g'aˇ mehˬ haw shawˉ hk'aˆ ceˇ, mehˬ haw shawˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, sa taˇ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 226 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Facebook fan page law k'o 705 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Uiˉ, mvuhˇ yeˬ laˬ paˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ suhˍ la-oˬ mehˍ le, la-oˬ mehˍ, mvuhˇ yeˬ la-oˬ mehˍ. Yaꞈ paˍ mvuhˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ tawˍ tawˍ leh mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ, teˇ kaꞈ teˇ suhˍ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui geh awˬ tiˉ maˇ heˆ law mehˍ le. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ la paˆ le, taw tehˆ taw tehˆ mvuhˇ yeˬ la-oˬ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ haˉ la-oˬ mehˍ. Iˉ suhˍ cehˬ kaꞈ saˇ tcuhˇ g'a g'awˬ piˇ le. Oˇ, yoˬ mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ. Oˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ha lehˬ jaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ geh awˬ kaꞈ laˬ paˇ-oˬ mehˍ le, ngaˬ geh awˬ kaꞈ laˬ paˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ 6 naˍ riˍ 43 naˍ hti htaˇ, สี่แยกสันเดช hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw uiˍ jaˇ ceˇ, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mehˍ le. Eˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le, awˉ hkehˇ taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le a. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ pa chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ le, mvuhˇ cha kaꞈ chiˆ leh haw ve, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o gawˬ lehˬ cawˬ a, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o mvuhˇ cha chiˆ k'o haw ve le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ chi hk'e te peˍ pa chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ yuˬ leh, le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a chehˇ sha g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ teˆ mehˍ. Leh awˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ 3 ha pa maˇ 10 ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 16 nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chehˇ a leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law mehˍ le hk'e te leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ chehˇ kuiˬ อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ paˉ heꞈ le sehˆ sehˆ ceh laˬ paˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ to maˇ gaˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ tawˍ tawˍ ve yoˬ law le, caꞈ poˍ hkawˇ maˇ heˆ law le. Yaꞈ sheh htaˇ caꞈ poˍ hkawˇ leh dawˇ leh maˇ heˆ law mehˍ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ leh le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve law mehˍ. Hk'e k'o awˉ lawˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 100 ve 20% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o mvuhˇ cha tsuhˇ a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ lawn k'o, mvuhˇ haw meuˆ loꞈ la leh mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ 100 ve 20% le laˬ k'ai tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o, จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา leh จังหวัดตาก hpawˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ kaꞈ laiˉ hpawˇ k'ai ve law le จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ law le แม่ฮ่องสอน เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา ตาก hpawˇ kaꞈ 20% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ cehˇ cawˬ ve ceˇ le teˇ kaꞈ teˇ ti ceh. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 10% hk'e tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le hk'e te leh, ภาคอีสาน hpawˇ law k'o kaꞈ le haw jaˇ ceˇ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ a ciˉ gawˬ aˉ ve ceh ceˇ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 10% hk'e cawˬ law. Leh le laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ leh Awˬ htaiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 100 ve awˬ hk'aw lo 10% hk'e ceh cawˬ taˍ ve lawˬ. Le mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ maˇ ve awˬ neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw le gawˬ leh g'a zuhꞈ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw uiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la hkawꞈ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ, hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ laˬ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh vaˇ suhˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ce la ve lehˬ le mvuhˇ awˬ อำเภอสามเมือง hpawˇ awˬ lawn mehˍ le. Aˉ nyi k'o อมก๋อย hpawˇ le อำเภอสามเมือง hpawˇ บ้านแม่ตุงติง le ตำบลแม่สา อำเภอสามเมือง hpawˇ ceˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve lawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo อำเภอสามเมือง hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la ve lawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui เชียงใหม่ venˇ law k'o chi teˇ hkui le mvuhˇ haw a ciˉ ciˉ laˬ leh le mvuhˇ yeˬ kaꞈ duiˉ duiˉ laˬ chehˇ-oˬ mehˍ. Sehˆ sehˆ laˬ chehˇ-oˬ, duiˉ duiˉ maˇ heˆ le sehˆ sehˆ laˬ paˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ jaˇ jaˇ heˆ. Chi teˇ hkui tuˉ k'o le, hk'aˬ hk'e maˇ e laˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve law k'o 100 ve a 20% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ le. Awˬ ti awˬ ti k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ kaꞈ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ caˇ awˬ yaˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ chi hk'e te piˍ pa k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh le 22 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ, taˇ vaˇ k'o haw leh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ k'o teˇ kaꞈ teˇ te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh le 18 nyi hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ cawˬ ceˇ mehˍ le teˇ kaꞈ teˇ te law k'o laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te aˉ leh 19 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ le teˇ pawˆ mvuhˇ cha k'awꞈ chiˇ leh haw ve awˬ shaˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh le, sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le 17 nyi suhˉ peuˬ ngaˇ nyi cawˇ ve yoˬ le. Shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา leh คณะรัฐมนตรี laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le นายกรัฐมนตรี leh รัฐมนตรี teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpawˇ le le k'ai chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ kanˉ te k'ai chehˇ ve นโยบาย hk'aˬ hpu te gaˬ-oˬ ve le kanˉ teˇ hpaˍ ca nyi la leh awˬ g'aˇ ca piˇ la chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 17 nyi law k'o kaꞈ le นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา leh คณะรัฐมนตรี laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Cawˬ le คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ awˬ kaꞈ nyi aˉ leh le ครูบาศรีวิชัย chi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ awˬ meh kuiˬ a k'oˆ leh le chi ve awˬ lawn kaꞈ ca nyi la ve ceˇ. Hk'e te aˉ leh cawˬ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ hpawˇ kaꞈ le chaw mawˇ chehˇ kuiˬ yehˬ te chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ ca nyi la ve ceˇ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา leh คณะรัฐมนตรี ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kanˉ ca nyi la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mawˬ gaˇ ve law k'o ca nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา leh คณะรัฐมนตรี ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 21 nyi shehˆ ha pa maˇ chi ha pa ve awˬ yanˇ 21 nyi law k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ cawˇ ve laˇ yoˬ laˇ. Suhˉ peuˬ nyiˇ nyi law le 21 nyi law k'o le, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi shehˆ ha pa maˇ chi ha pa le 21 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˇ vaˇ leh taˇ hkuiˇ awˬ yanˇ hk'a caˉ e k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ yanˇ hk'a ma e naˉ hk'a ma e k'ai ve le, taˇ vaˇ leh taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi le le hk'e k'o le teˇ nyi teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o mvuhˇ hpeuꞈ maw ve, teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o taˇ vaˇ maw ve hk'e cawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ 21 nyi le gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ suhˉ 21 nyi suhˉ peuˬ nyiˇ nyi cawˇ ve yoˬ le. 21 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo taˇ vaˇ leh taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'a shuˍ ehˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ hk'a shuˍ ehˍ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ leh yaꞈ nyi taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ toˉ k'o peu daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 21 nyi ve awˬ yanˇ law k'o oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo meuꞈ keu ha pa chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ดาราศาสตร์ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh le ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ law peuˬ teˇ law k'awꞈ na k'ai sheˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kanˉ maˇ cawˬ ve chaw, kanˉ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงแรงงาน hpawˇ kaꞈ le เว็บไซต์ hpawˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ ca g'a tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui application เว็บไซต์ le ไทยดีมีงานทำ k'oˆ ve naˉ le ไทย le มีงานทำ k'oˆ ve เว็บไซต์ hpawˇ ve ceˇ le ไทยมีงานทำ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le เว็บไซต์ chi le hpawˇ a ve ceˇ nawˬ hui kanˉ nyi leh ca สมัคร hpehꞈ awˬ ceˇ chi teˇ hkui kanˉ te paˍ chaw loˍ ve 25,000 อัตรา hk'e kanˉ te paˍ chaw loˍ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o kanˉ laiˉ hpawˇ ve loˍ ve ceˇ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ ve kanˉ te ve mawˇ hawˇ ve maˇ k'oˆ le ตัวแทน teˇ hpaˍ te ve maˇ k'oˆ laiˉ ceuˬ kanˉ law a ve ceˇ le 25,000 อัตรา hk'e kanˉ cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ awˬ peuˬ gehˇ heꞈ ve maˇ k'oˆ le kanˉ maˇ cawˬ heꞈ ve kanˉ ca chehˇ ve hk'e te leh ngaˬ hui chaw mawˇ maˇ k'oˆ le ngaˬ hui kanˉ te caˇ leh kanˉ tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ ca chehˇ ve chaw law k'o เว็บไซต์ ไทยมีงานทำ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw lo application awˬ hk'aw lo chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le nawˬ hui kanˉ teˇ hpaˍ ca nyi leh ca สมัคร hpehꞈ ve yoˬ le chi teˇ hkui kanˉ hpaw leh laˇ สมัคร chehˇ ve kaꞈ 25,000 อัตรา hk'e hpaw a leh laˇ สมัคร k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ cawˬ ve chaw law k'o ca nyi a nyi le awˬ lawn k'o kanˉ maˇ cawˬ k'o kanˉ maˇ g'a te k'o hpu maˇ cawˬ le hpu g'a kuiˬ maˇ cawˬ naˉ hk'e k'o kanˉ g'a te caˇ ve le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ maˇ te k'o hpu maˇ g'a le hpu maˇ g'a k'o ngaˬ hui yehˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le kanˉ application le ไทยมีงานทำ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ e leh ca nyi leh le nawˬ hui dawˇ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ สมัคร hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kanˉ maˇ cawˬ ve kanˉ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ. Oˇ, mvuhˇ tawˍ tawˍ a laˇ law mehˍ mvuhˇ yeˬ k'o chi maˇ heˆ laˇ leh le. Mvuhˇ tawˍ tawˍ a laˇ law le mvuhˇ yeˬ k'o chi maˇ heˆ laˇ leh. Pui a paˇ oˬ le mvuhˇ yeˬ k'o yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ tawˍ tawˍ a laˇ law ngaˬ kaꞈ cheˇ k'ai le, cheˇ k'ai mehˍ le mvuhˇ tawˍ tawˍ a laˇ law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yehˬ hk'aw chehˇ a leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Awˬ hk'e le, oˇ hoˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ, po htoˇ ve, htoˇ mvuhˇ tawˍ hehnˇ jaˇ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ maˇ heˆ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo taˍ nyuˬ สารวัตร teˇ g'aˇ mawˇ kuˉ htiˆ hpawˇ dawˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw yehˬ hk'aw chehˇ a leh naˆ g'aˇ hteꞈ bawˆ taˆ ve ce k'oˆ ma. Po htoˇ teˇ nyi teˇ haˉ yaꞈ g'awˬ shaw ve chaw le, awˬ leh meuˇ law k'o, taˍ nyuˬ teˇ hpaˍ cawˬ leh yawˇ aꞈ naˆ suhˍ hkawꞈ hk'e bawˆ heuˆ piˇ leh suh law ce, aˉ nyi htaˇ suh ce mehˍ shaˉ chi awˬ ce le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ chaw yaˇ kaꞈ dawˇ maˇ jaˇ le naˍ maˇ suhˍ le nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ le hk'aˬ hk'e piˇ naˍ maˇ suhˍ le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a cuˇ yaꞈ ราชการ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, kanˉ te ve dawˇ maˇ jaˇ laˇ maˇ heˆ leh kanˉ te kuiˬ pa haˉ cawˬ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ chaꞈ chehˇ ve mehˍ le hk'e te leh, ngaˬ hui kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le yawˇ hui g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ le. Nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ cawˬ maˇ cawˬ ve โรคเครียด hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, taˍ nyuꞈ taˍ haˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a tehˆ piˇ chehˇ tuˬ yoˬ ce le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ lawn k'o, maˇ awˬ ve ngaˬ hui laiˉ pawˆ sa taˇ g'a kaˇ ve kaꞈ taˍ nyuꞈ taˍ haˉ le naˆ bawˆ ve le shu aꞈ naˆ bawˆ pehꞈ ve maˇ k'oˆ, คลั่ง k'oˆ ve naˉ le naˆ suhˍ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ maˇ suhˍ naˉ g'awˬ zuhˆ bawˆ ve chi hk'e teˇ hpaˍ te ve laiˉ pawˆ taˍ nyuꞈ taˍ haˉ geh awˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ awˬ lawn chi kaꞈ yuˬ leh k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ yoˬ ce le. A ma te taˍ nyuꞈ taˍ haˉ teˇ hpaˍ mehˍ kanˉ te ve dawˇ maˇ jaˇ laˇ เครียด jaˇ ve laˇ hk'aˬ hk'e ve le naˍ le. Maˇ heˆ leh nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ ve law k'o le hk'aˬ hk'e te ga piˇ tuˬ haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ naˉ le, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a ca k'ai tuˬ yoˬ ce mehˍ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ tawˍ tawˍ ve kawˆ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ laˬ paˇ le, a ciˉ cehˇ k'awꞈ laˬ paˇ. Mvuhˇ tawˍ tawˍ ve k'o hehnˇ jaˇ, mvuhˇ yeˬ k'o chi hiˉ le. Hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ naˉ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ hoˆ laˬ ve shehˆ hk'awꞈ hk'e gaˬ awˬ lawn mehˍ. A naˍ naˍ buiˬ lonˉ โควิด htaꞈ pa taw le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ hoˆ baˬ ve naˉ, awˬ baˬ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a loꞈ e. Hk'e te leh yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw Chehˇ a ve chaw kaꞈ le awˬ baˬ awˬ maˇ g'a tawˆ la ve naˉ, mvuhˇmiˬ hoˆ ve shehˆ hk'awꞈ hk'e gaˬ awˬ lawn le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ hk'e te leh a, peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ le 15 nyi 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo chaw daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve law k'oˆ ma laiˉ ceuˬ hoˆ a ve taˍ hpaw laˇ ve le. Aˉ nyi htaˇ taˍ ve ceˇ le 15 nyi 3 ha pa March ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ hpaw ve ceˇ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca geuˆ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ visa piˇ ve ceˇ mehˍ le. Visa piˇ ve ceˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. A lo, teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ yeˬ lonˉ jaˇ paˇ mehˍ a sheh k'oˆ piˇ a leh le. Mvuhˇ yeˬ lonˉ jaˇ paˇ mehˍ a sheh k'oˆ piˇ a leh, nawˬ hui kaꞈ kaˇ awˬ hehˉ le mvuhˇ yeˬ le awˬ lawn k'o ngaˬ naˇ taˍ maˇ hoˆ a leh kaˇ tuˬ yoˬ le. Kaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkawˇ kaꞈ teˇ geh na leh ngaˬ ve hkawˇ kaꞈ teˇ geh na k'ai naˉ le. Hk'e k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw teˇ mvuhˇmiˬ le le htaꞈ hpaw haꞈ yuˬ ve ceˇ le. Loꞈ la leh ca geuˆ la ve visa teˇ hpaˍ taˍ piˇ k'ai ve yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le visa teˇ hpaˍ te leh ca geuˆ e hpehꞈ awˬ mehˍ teˇ mvuhˇmiˬ le le htaꞈ hpaw piˇ ve ceˇ le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, teˇ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ ceh hpaw piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, 15 nyi 3 ha pa March ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca geuˆ la tuˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ le le htaꞈ visa hpaw piˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ hpaw leh le teˇ mvuhˇmiˬ le le htaꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh visa piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mehˍ sehˉ tuˬ kaꞈ hpaw mehˍ. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ oˬ ve chaw kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ ca geuˆ la hpehꞈ aˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ oˬ ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ ca geuˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ maꞈ te leh le taw maw liꞈ maꞈ te leh k'e k'awꞈ ve ceh law k'o, le hk'aˬ nyi baꞈ maˇ peuˬ law le nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ mehˍ sehˉ awˬ ceh law k'o naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ceˇ haiˇ ve awˬ yaꞈ la k'o le maˇ mvuhˇmiˬ paˇ oˬ ve chaw naˉ suhˍ nyi g'a ve law mehˍ le. 500 baꞈ g'a keu ve ceˇ. Hk'e te leh chaw ciˉ maˍ awˬ yaꞈ la ve law k'o le 1500 baꞈ ceˇ visa le. Visa maˇ heˆ le liꞈ maꞈ le a lo mvuhˇ yeˬ kaꞈ uiˍ jaˇ mehˍ. Liꞈ maꞈ te loꞈ la ve naˉ le maˇ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ ca geuˆ la gaˇ ve law k'o ceˇ maˬ awˬ hk'a gaˬ laˬ hpehꞈ ve law mehˍ. Liꞈ maꞈ te veu laˇ leh yaꞈ la hpehꞈ ve le suhˍ nyi g'a ve ceˇ mehˍ le haˉ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ suhˍ nyi ve awˬ hk'aw lo 1500 g'a keu ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ceˇ haiˇ ve awˬ ceh k'o 500 baꞈ ceˇ suhˍ nyi ve awˬ hk'aw lo naˉ ceˇ maˬ ve awˬ yaꞈ la k'o 1500 baꞈ g'a keu ve ceˇ mehˍ le nuˇ awˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ te leh ceˇ maˬ awˬ yaꞈ la ve liꞈ maꞈ te hpuˇ naˉ taw maw le 1500 baꞈ g'a keu ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o maˇ mvuhˇmiˬ paˇ oˬ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo ca geuˆ la hpehꞈ ve yoˬ le ca geuˆ la hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ nyi g'a ve ceˇ mehˍ le liꞈ maꞈ te ve. Chi ve lehˬ ceˇ haiˇ leh ceˇ maˬ awˬ ceh ceh tiˉ yaꞈ la g'a ve ceˇ le chaw passport te loꞈ la ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le liꞈ maꞈ te aˉ leh yaꞈ la ve htaꞈ pa taw, ceˇ haiˇ leh ceˇ maˬ ceh tiˉ g'a ve le. Hk'e k'o awˬ yanˇ suhˍ nyi g'a ve ceˇ mehˍ chi teˇ hkui a hkawꞈ piˇ a laˇ oˬ law le maˇ mvuhˇmiˬ paˇ oˬ ve chaw. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ teˇ kaw te awˬ ceˇ haiˇ awˬ laˬ gaˇ ve law k'o suhˍ nyi g'a ve law mehˍ. Liꞈ maꞈ te hpuˇ teˇ g'aˇ ve 500 ceh tiˉ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˇ oˬ ve chaw Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ le Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ teˇ kaw te awˬ hk'aw lo le ca geuˆ la gaˇ ve law k'o laˬ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ le. Suhˍ nyi g'a ve ceˇ 500 baꞈ ceh law le ceˇ haiˇ awˬ ceh ve law k'o naˉ 500 baꞈ ceh law mehˍ. Hk'e k'o ceˇ maˬ awˬ yaꞈ la tuˉ k'o 1500 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o awˬ yanˇ k'o suhˍ nyi g'a ve ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le maˇ mvuhˇmiˬ paˇ oˬ ve chaw Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ loꞈ la leh ca geuˆ la hpehꞈ awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve ceˇ haiˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca geuˆ la hpehꞈ awˬ lawn mehˍ le awˬ yanˇ suhˍ nyi g'a ve law le. Liꞈ maꞈ te ve law k'o ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo ceh k'o 500 baꞈ ceˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ naˉ suhˍ nyi g'a ve le. Hk'e te leh ceˇ maˬ law k'o 1500 baꞈ ceˇ. Ceˇ maˬ awˬ yaꞈ la ve a ciˉ hk'aˬ law le ceˇ haiˇ ceh k'o 500 baꞈ law. Hk'e kaꞈ suhˍ nyi gaˬ k'o awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ le ca geuˆ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le ca geuˆ la hpehꞈ awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ hkawˇ hehnˇ ve laˇ maˇ heˆ leh ngaˬ hkawˇ hehnˇ ve laˇ. Mvuhˇ yeˬ hkawˇ kaꞈ hehnˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hehnˇ jaˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˇ yaw kaꞈ maˇ kaˇ la yoˬ le mvuhˇ yeˬ hehnˇ daꞈ jaˇ. Yoˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ. Yiˬ mehˉ k'awꞈ huˉ a k'o shaˉ k'awꞈ g'awˬ maˇ g'a k'oˆ ve, shaˉ k'awꞈ pehˍ la le, a mvuhˇ teˇ hkui shaˉ k'awꞈ g'awˬ maˇ g'a law k'o, chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ hehˆ jaˇ mehˍ le, maˇ heˆ leh yiˬ mehˉ ca huˉ a nyi cawˇ le naˍ le, teˇ peuˬ ca huˉ a nyi shaˍ mehˍ le. Awˬ hkawˇ a tcuhˉ bvuhˬ jaˇ le a law. Awˬ htoꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ chehˇ ve law le, ngaˬ chaw aˉ hk'aw chehˇ a leh, mvuhˇ haw kaꞈ uiˍ jaˇ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Aˬ miˍ kaꞈ suh gaˇ naˍ maˇ suh le, teˇ hkui pehˆ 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 te laˇ law mehˍ le, chi teˇ hkui. Awˬ htoꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ chehˇ ve law mehˍ. Oˇ awˬ baˬ awˬ k'oˆ le, ngaˬ awˬ hk'aw chi yehˬ hk'aw chehˇ a leh maˇ kaˇ ve poˬ htoꞈ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law, mvuhˇ yeˬ hehˉ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkawˇ hehˉ jaˇ ceˇ yoˬ, mvuhˇ yeˬ hehˉ jaˇ chi teˇ hkui. A loˬ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve law. Yiˬ mehˉ hoˆ poˬ a tcuhˉ kaˇ daꞈ awˬ hehˉ mehˍ teˇ pawˆ. Hk'aˬ hk'e paˇ le. Weˇ! Mvuhˇ tawˍ, mvuhˇ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ ceh laˬ ve maˇ mvuhˇ tawˍ kaꞈ k'awꞈ tawˍ hehˉ jaˇ ve a. Weˇ! Aˬ mvuhˇ teˇ hkui awˬ hkawˇ shaˉ maˇ kaˇ kaˇ te leh, laˬ tcuhˍ laˬ haˉ k'ai laˇ k'o lehˬ, chi lehˬ le oˇ ve te awˬ ve mehˍ le, aˬ miˍ suh ve htaꞈ pa taw yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui aˬ miˍ suh gaˇ ve shuˍ a le, mvuhˇ haw hehˉ jaˇ. Aˬ miˍ kaꞈ prehˆ prehˆ sha laˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ jaˇ ve mehˍ. Saˍ laꞈ ma awˬ nawˬ kehˉ jiˬ oˬ, ngaˬ geh mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ jaˇ ve law poˬ htoꞈ.